Molo boi, unang ditunda di hamu hulahula nami Sidauruk i. Iya. Mauliate ma di Amanta na martua Debata. Hipas hami ro sian bagas nami. Ro tu bagas, nangkok tu bagas ni raja ni hulahula nami, raja i Sinaga. Raja nami, raja bolon. Di sangkap ni rohanta di na laho mamuhai ulaonta di bagasan sadari on. Asa buha ma na uli, buha panggabean dohot buha na parhorasan di hita. Alani andorang so hualap hami parumaen nami, i ma borumuna, boha raja nami. Jolo marsipanganon ma hita ate raja nami. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami Pardede Sulap Malela. Ninna roha pas ma i amangboru, jolo marsipanganon ma hita, mampasaulihon songon na dohonon muna i. Baru pe tau di tangga ulaonta. Songon i ma amangboru, pasahat hami tu hamuna. Jadi songon i ma, molo pe tarlambat hami raja nami. Nangkin adong na diremon di dalan. Ia, holan godang hami jabu di tulang Sinaga i do hami na. Di desa Balua raja nami. Marhitehite parbuhanta di apala manogot ni ari on, di parnangkok ni mata ni ari on. I ma marhitehite dos ni roha, di na naeng rap mangudurhon ma hita anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhan Debata manjalo pasupasu pardongan parsaripeon. I ma i anakkon nami na naeng helamu, borumu na naeng parumaen nami. Pandohan ni na matua i do na mandok raja nami, sinuan bulung sibaen na las, sinuan partuturon sibaen na horas. Dibahen i asa dapot songon nidok ni natuatua, sititi na sihompa, godanggodang pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami, sai godang ma pinasuna. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Iya. Iya, jadi songon i ma amangboru. Gabe, gabe raja nami. Molo di manogot ni ari on, molo tung pe lompang mangan na boi tarpatupa nami, annon dapot do ombasna. Pos ma roha ni amangboru nami, ris do hamu annon dapotan dengke na mauliate sian hami hulahula amangboru. Na uli tulang, na uli tulang. Nonok amangboru, nonok amang. Iya. Jadi, palu ma amangboru tangiang sipanganonta. Tapahohom ma, martangiang ma hita. Pujipujian mardongan mauliate ma husombahon rohanami na pungu on tu adopanmu na badia ale Tuhan. Marhitehite pangaramotion di pardalanan ni ngolu nami, boi hami taruli hahipason di bagasan las ni roha, sahat tu tongatonga ni bagas ni tulang nami, hulahula nami, marga Sinaga na adong di partingkian on. I ma ale Tuhan, na sinangkapan ni hami natuatua di na laho pahutahon ni anakkon nami. Jala tangkas do diboto Ho ale Tuhan parpunguan nami on. Di na mambuhai ma hami di ulaon nami, antong tu Tuhan, asa gabe hahipason jala gogo na imbaru on. Asa di bagasan hahipason hami margogo hami di na mangulahon angka ulaon nami na marragam i. Sesa urasi dosa nami na godang Tuhan, unang alani i gabe pangambati angka pasupasu na naeng sipasahatonmu dope di hami. Marhitehite Anakmuna Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanmu na badia, mauliate ma di Ho. Amen. Asa dapot songon nidok ni natuatua, sititi na sihompa, godanggodang pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami sipanganon na naeng taparsaulihon on, sai godang ma pinasuna. Martua mangan ma. Di hamu raja ni hulahula nami, raja i Sinaga. Mauliate ma di Tuhanta, nunga tabuhai ulaonta di bagasan partingkian on. Pintapinta tu Amanta na martua Debata, asa buha ma na uli, buha panggabean, buha na parhorasan di hita saluhutna di na mamungka partuturon hita mulai sadari on sahat ro di saleleng-lelengna. Jadi di hamu raja ni hulahula nami, raja i Sinaga, di sangkap ni roha nami, naeng tubuon nami ma borumuna, i ma na naeng gabe parumaen nami. Asa taudurhon tu bagas joro ni Tuhanta, di na laho manjalo pasupasu pardongan saripeon. Alai sangap do hamu raja nami, tangkir tarongkok nami, tangkir roha nami, Di na laho manogu parumaen nami i ma borumuna, molo so di atas ni pinggan pangalapan. Alani, dison adong do hupatupa hami pinggan pangalapan. Alani jangkon raja i ma, asa tung las roha nami, jala tuk roha nami di na laho manogu borumuna parumaen nami. Ya. Sude mauliate ma di hamu amangboru nami. Tanda do hamu anak ni raja, pomparan ni natuatua, siboto adat, siboto uhum. Amangboru, andorang so huhatahon songon pinggan pangalapan on, na parjolo amangboru mauliate ma di haroromuna, marhahipason hamu ro sian luatmuna. Songon i nang hami hulahulamuna marga Sinaga, rambu tu hulahula nami Raja Sidaburuan di bagasan hahipason. Amangboru, nunga tung butong hami mangallang indahan na las, sagat marlompan juhut, jala so buas nami minum aek sitiotio. Dohonon nami ma songon nidok natuatua, pangko na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma tong hami hulahulamuna na manganhon. Hubagena ma di hamu amangboru nami, pangkiri sunak malili na mangalean. Ianggo hata pasupasu na amangboru, annon ma ninna roha nami di pogu ni alaman. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Dison tutu nunga hujalo hami songon pinggan pangalapan na marisihon boras pir, boras ribur-ribur, na sasak sian lusung, ias sian anduri, asa unang lolos hita di tona, jala ingot hita di hata. Na marisihon muse amangboru dohot napuran tiar, napuran sirata bulung, na tingapu sarantingna, hasoloman ni boru ni raja. Asa dohonon nami ma amangboru songon nidok natuatua, napuran tanotano, maranging mas sironggongan. Molo tung badanta pe on amangboru, dung singkop angka ulaonta maraulao, paminta ma na masironggongan. Dison dipatupa hamu do amangboru songon ringgit na marmata. Dalan ma tutu on asa dalanta mangkatai di apala partingkian on. Antong las ma roha nami amangboru, hubagehon hami ma songon pinggan pangalapan on. Jadi dohot on pe, bahasa Indonesia, bahasa Batak, boha na te boru. Di boru nami, nga ro be anak ni amangboru, marga Pardede, laho mangalap ho sian jolo ni bapa dohot omak. Antong dua nami, tangiang nami, tonggo-tonggo nami tu Amanta na martua Debata, dung dipaojak hurianta do hamu marhite pamasumasuon, gabe paniaran ma ho boru di tonga-tonga ni marga Pardede Sodang Malela. Tangiang nami situban ni anak ma ho annon, situban ni boru donganmuna sahat tu na saur matua. Songon i ma ninna roha nami, ro ma horas ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. Songon i ma amangboru, tubu hamu ma boru nami sian jolo nami. I ma da raja nami, hampir be tartop nami di na laho manogu borumuna. Nuaeng pe di angkang dohot di abang, tubu hamu ma parumaenta. Tubu ma tu jolonta, molo be tapasahat tu parsining. Iya. Parsining ma mangatur. Jadi, mauliate ma raja nami, nunga di jolo nami borumuna na naeng gabe parumaen nami. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata songon tangiang ni raja i, gabe paniaran na burju, paniaran na gabe ma antong di tonga-tonga ni hita saluhutna, tarlumobi di hami pargellengonmuna. Antong songon i ma raja nami, na boi tarpatupa hami di udut ni ulaonta, bah, boi ma tapasahat. Tapasahat ma tu parsining, amangboru, nasida ma mangaturhon. Mauliate ma, songon i ma ate amangboru. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami Sidauruk, baen nasiam ma tonggo ni beremu laho paborhathon joro ni. Boi ma nami Tuhan i mandalanhon rencana nami, ai ma acara na marsipabuhai Tuhan. Doma Tuhan sipanganon nami, jala malas uhum nami gabe Tuhan Bapa. Mangudurhon niombah nami, panogolan nami, si Tika, si Jeri, laho manjalo pasupasu pardongan tanggaon humbani huriamu. Rumah tangga yang berbahagia, jala rumah tangga yang takut akan Tuhan. Haganupan ni Tuhan, bani rencana-rencana ni adat nami, bani habatahon, bani sada on Tuhan, diosok nami tu Bamu, asa antong Tuhan na mambere uhum nami. Boi Tuhan, mardalan dear horja nami, horja paradaton nami habatahon, di bagas harosuh ni uhum nami. Bapa na di surga, bani haganup pangidoan nami Tuhan, ndang lupa nami dosa panlanggaron nami. Alani i Bapa, mangelek nami tu Bamu, tarlumobi ma Tuhan sasakam dosa panlanggaron nami, asa talup nami Bapa manjalo pasupasu na laos tu Bamu ompung nami. Kristus Jesus sihophop nami. Amen.